Ayo. Ayo. Ma'am, ikaw si Arsinia. Hello, ma'am. Hello. Ikaw si Arsinia. Nami kanang sa home credit ba nimo, ma'am? I-apply mo. Na dadawat mo na, ma'am? Home credit mo sa kikuha nimong rep. Wait. Oh. Approve na siya, ma'am. Dahil diyang papel, ma'am. Ay, kuha di ka lang. Lawan mo. Ang pulis na ba? Sumo naman ka na lang kayo ng pagkakas ka lang. Di man. Yan, ma'am. Happy birthday. Pagkaway papel. Wala siya. Ano ba rin na? May nga. Yan. Karong adlaw ba, ma'am? Nay gusto mo bisita ni ma'am. Yutasod. Isda ka rin. Sayaw na, sayaw. Ay. Ayan na. Yo, sundo ka na. Dan, saya Are you okay? Okay, okay.
you can clap with me in the classroom, okay? Okay, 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 okay. Easy, easy. Okay, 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 okay. Are you okay? Yan. Nanay, anak. Yan, yan. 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 Yan, ma'am. Yan. Anak ka diya mo, magkakinsa ka ni Gikan yung surprise ni mo. Kakinsa ka ni. Dili na ta may baon sa isang liter mo. Dear Nanay, happy birthday. Na, ang hinaot kami ikaw malipayon sa imong adlaw. Ano tawahan, lahat ayong panlawas o taas pag kinabuhi kami nagpasalamat sa kanunay nga ikaw among nanay. Happy quarantine birthday again. Keep safe and stay healthy. Nagmahal, Oliver and Realisa. Yan. Imong anak nga pare. Sa may kasulti na ma'am, sa isang surprise na ma'am. Ay nanay, sinto yun. Happy birthday po. Ako nagpasalamat ko sa mga anak. Isa pa. Daghang salamat naman sa mga bata. Nagdinan ni Lisa o Oliver. Daghang salamat nila. Parang. Kahit nila ko sa kalitan ng mga debate. Favorite color. Lingkod na de. Sit down na de. Uy, no. At sa tulad ko. Abrihan. Oh, mag-abli ka. Just smile, ha? I'm the first to say that I'm not perfect. And you're the first to say you were the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday. Isa. Otro.
wish dugla sa kanunay nga tagaan kakabas kong sa lawas. Taas pag kinabuhi lang. Huwag kang nagkang maabutan mo. Oo. Huwag dyan. Daan ko palagi na. Ano ba ka surprise? Ano na ba siyang hadlukan din sa ganiya? Kaya pasiran ako ng pultahan. Pag taon man, nalipay si Lola. Okay, sarap po. But you won't see me break. Call you up in 3 days or send you a bouquet. Say you need some mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best in. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. My best was just fine. How I tried to be great for you. I'm flawed by design, and you love. Daghang salamat super sa imong regalo na ho nga kalipay. Lisa. Daghang salamat kanin mga Surprise ko lang. sa dahil I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best in. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. See, I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best in.